Thank you.
La cantidad de apostantes de Dios en su lugar era ellos, eran las que querían todos los demonios. Pero ellos también tenían el texto de ella y María. Y hoy está ahí. Vive en un gemel. Esta, vive en un gemel, es el ángel de Oscar, de la sangre de Oscar, o bien escribió el cambio de texto. La tarde que yo quiero decirlo, pero lo haga mal. Og það mun ekki duga að drekja því í loðbundlu ruggli og þvæli. Við skiljum orðið samfélag og þú höfum mistað í hendurnar á hræðfjöldum og þú höfum ekki. Það samfélag er ekki að vera leikþór fyrir valdaklíku og fyrir bróka sem duga á okkur hennar vissi til að þurra og hennar er vatn til að virka og selja. Yeah.
Eres reggae. No, you're not meant to have a lot of clues. Yeah, obviously. I don't know, and I kind of don't want to know. Já, það er hljómsveit með það.
selvästi kamla piilahoppi näkö. Joo. Voitte vaan olla varmaan. Yeah.
var eitthvað mistur eða Það eitthvað lengur Já, það að brenna bílis Já, Það var þetta Það var þetta Það Nei, bara mætti með skipti að gera kitt bara eitthvað Það ég ekki frá þetta sem píratar Allar annar er það Bara með stensil og skipti Já Það að búin píratar með make your own signs Já Nei, þetta var stólinn Þetta svengið, þau hafa farið að okkur eitthvað að borða Eat my gravy Já, það eru fýta við líka, ég get
hlýja Fingur til fötum við erum orðin Það þarf ekki þetta, það þarf það Við þetta, ég tjekka Stengur við að fyrir svona þýnta að Vinstri græna sér að þingmenn vilji fá ráðrum til að meta þá óvinnilegu stöðu sem komur upp í íslensku stjórnmálum. Stengur við þeirra þing og nefndafundir séu um tilkostöðu sem er með þessu óvinnilegu staðið að eru uppi. Þingmenn vilja funda í sínum hópum, nefndafundir sem verður sett til að einu niður hópum. Þessi ákvörðun að þetta er tilkostöðu og engin ákvörðun sem gerður er alltaf að finna þessu stengur við.